Honda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Dahil sa hirap ng hindi lahat ng tao ay may kakayahang makakuha ng maayos at formal na edukasyon. Dahil sa hirap ng buhay, hindi nabibigyan ng pagkakataon ng karamihan sa ating mga kababayan na makapag-aral, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa mga malalayong lugar. Ang Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Mix Villafuerte ay naparangalan bilang the first and only governor in the Philippines with the most number of local colleges established and operated. Siya ay nakapagpatayo ng CHED-accredited colleges sa mga malalayong bayan ng Baaw, Gatchitoren, Libmanan at Siruma at may kasalukuyang ipinapatayo sa bayan ng Bato, Buhi, Karamoan, Lupi at Tinambak. Sa tulong ng proyektong ito, ang ating mga kababayan ay hindi kailangan pang lumayo sa kanilang mga tirahan upang makamit ang sapat na edukasyon para sa kanilang kinabukasan at para sa pag-unlad ng ating bayan. Congratulations, Governor Mix Villafuerte sa serbisyong Kafuerte. Congratulations sa Governor Mix Villafuerte kan probinsya ng Camarines Sur sa kapuerteng serbisyo. Malata ana sa tuya pong gobernador natawan po ni parangal o unra kan CHED ano po. Sabi ang CHED napili po ang probinsya ng Camarines Sur ninuli sa mga programang edukasyon. Dakol na mga matatabangan ng mga kababayan ta na makapagtapos sa indang pag-eskwela sa koleyo ulit tabali 4 na gayo na mga eskwelahan ka na probinsya ang pinatirindog na pinapakinabangan kan sa tuyang mga estudyante sa koleyo. Community Baaw Community College, GMBCC nasa Gatchitoren, Igwa sa Libmanan, asin man po sa Siruma. Madadagdagan pa ini. Kaya sa tuya pong probinsya sa pamamayo ni Governor Mix Villafuerte, the first and only governor in the Philippines, mga tugang, with the most number of local colleges established and operated. And for awarding CHED sa Gawad Parangal institutional recognitions to our Baaw Community College, GMBCC Gatchitoren, Libmanan, and Siroma, education is the best equalizer. Kaya padagos lang po ang pagatod ni na mga programa kan gobyerno provincial to provide free quality tertiary educations sa tuya pong probinsya. This recognition and awards are dedicated to all provincial scholars and to all our diligent and committed educators in our community colleges. Diyos mabalos po sa endo, sabi po ni Governor Mix Villafuerte. Asin congratulations man po sa satuyang hobin, maigos, matalino, dakol na mga programa na pinapakinabangan po kan satuyang mga kababayan.
Mga tugang sa kuya pong partner sa Lado Technical. Yaon po digdi si karundang Charlie Binaobra. An master kan inaapod na sikat na programa every Sunday an Ballroom Fiesta. Ayan, perti si Barbaro Bailimi naman kasudma. Ani Mrs. pa di. Kaya ugmaw na naman kita ta an pagbabayli pala ning ballroom, ining cha-cha, ining tango, nakakapa bagsik buhay. Sige, antara tamlayming doon ni Mrs. Malata, pag borobayli garo niya ako. Marere na bagan pagmati ta. Sabay labon, asin prito ning kamote, isnakan. Sabay timpla ning limonada, Diyos, o di salbado, parang siya. Tranquilo ang buhay, pero si turog pati. Nakapiramang ka ito, mga 1 hour man si Pabor Bailey. Sige man sikad-sikad. Tranquilo baga, si turog pagkabang. Yan man sa information si karundang Aldrin Orlanda sa opisina. Yan dyan si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Ang sige na sa napatian na gayon. Pero niya ako, Ma'am Kayla, kalalawagon mo sa tuyang kandidata na si Miss Rabia Oxenia Mateo na nakabali pati nga niya ako ini sa top 21. Kan Miss Universe. Pang-15 siya. Ano po? Ngunya na naman, ang pipiliin na naman sa mga kandidata sa Miss Universe, 10. So, top 10. Ano? Hayop, ade. Oh, nakabali daw sa top 10 si Day nakabali. Sayang. Day pala nakabali. Sayang ano. Philippines uda di naabaoy. Sa top 10 Miss Universe, Jamaica, Dominican Republic, India, Peru, Australia, Puerto Rico, Thailand, Mexico, Brazil, Costa Rica. Ang Philippines po oda di nabaoy. Sayang ay. Kadakol pa naman sa mga nagsusuportang mga Pilipino. Pag una ako, dagos-dagos nang makakabali sa top 5. Pag top 10, nauda na si Miss Philippines. Rabia Mateo, kaya medyo marumundo kita ngunyan. Taan sa tuyang panbato. Nakapasok lang sa top 21. Pag top 10, udana, di na nabaoy, di na nakabali. Bali, better luck next time. Makitang makikinibo, pero kung nakabali sa top 5 iniyo, mas lalong magayon ta, bright ini. Kung nakalaog sa inapo the top 5, lalo na sa portion kan na question and answer portion, matalino ining maray, baka niya ako, sayang kan expectation kan mga Pilipino. Sayang. Kaya man, dapat talaga, di kita pa ka too much expectation pa di. Frustration ang namamati tangon niya na. Di nakabali sa top 10 ang sa tuyang pangbato sa Miss Universe. Maray pa ka irmanang kairmanang Monica Periki, laog ang Pero. Garo suportado man sa kan ano mga nasyon mo dyan na irmanang sakop kan na Europe. Arani dyan sa Indo sa mayong nagbali sa sa Limassol Cyprus na kandidata. O baka yun na ning Miss Pero. Ang mareka ni si Irmana ko ta na nagbali ay. Kahit ko taan na pa di artista ni. Pigo ka ni mag Miss Philippines kampanon, tamagayon nun, sexy. Alangkaw. Oh, iyon na interview pa kan television duman kaya sikat-sikat na maray niya ako, sayang. Dahil nagbali sa Miss Universe Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Hi, hello. Ako po si Monica Periki kan Limassol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Salamat, Irmanang Monica Periki.
Sa information duman sa transmitter site, si Jimmy Guanzon, sa to yaman na pag-iriba duman sa transmitter site, si Engineer Rendon Toralio. Sayang, bigo po na makalaog sa top 10 kan na Miss Universe 2020. Miss Rabia Mateo, proud pa man giraray po ang mga Pinoy. Dahil kita madispirar, dahil kita pagkamundo sa pag-representar kayo ni sa nasyon kan Pilipinas. Si Rabia po ay nakalaog man sa top 21. Alagad po, dahil po kita pigswerte, ang sa tuyang kandidata, dawa dahil nakaabante, dahil nakalaog sa top 10. Okay lang yan. Dahil kita madispirar, dahil kita ma-discourage na maray, dahil kita magparamundong maray, ta magka-stress pa kita pari. Langgayon pati ka din ni Miss Rabia pagparamasdan ang picture, ano? Pero nagkakahawig kay Ma'am Kayla Ligasyon, Valdez. Ano daw kung digdi sa Iriga City, nagkabarko na nagabusan mga senior citizens pa din siya. Tahan mga frontliners baga. Angon yan, sa City Hall, mapalo up. Ako dahil pa ko kabali dyan sa dapat bakunahan. Baad si Mrs. pwede nang magpabakuna. Magpa-City Hall daw i-follow up ngarig maano na. Mabakunahan naman siya. Sa iba pong mga munisipyo lugar, nagpapabarakuna na baga. Si mga priority na, si mga frontliners, sunod mga senior citizens na. Sunod kayan, so pababa ng mga edad. Arog kan mga 50 anyos, pababa na ano. Arog sa kota lang pa 50 anyos, nakabali na dyan. Mga senior citizens kaya, phone yan 61 years old. O 60 years old. 60 pataas yan. Dapat mag-follow up daw kita nangarig sa City Hall. Liguan na kayo, nagkabarkunahan po sa Iriga ng mga senior citizens po. Kung baga yun ang solusyon na dahil na kita pagparahan dalong ka na coronavirus, saka dahil na makapagkaigwan ng urulakitan. Although maugmang barita garo nagbababa naman po ang kaso ng COVID sa Iriga City. Pero sa Camarines Sur po igwa manggiraray kaya maglikay-likay po tabi kita. Paramon ta daw sa Edmiro kung may mga bagong kaso na naman na nairehistro. Ang probinsya po ng Camarines Sur. As of May 16 baga naka-post sa update ka na Camarines Sur 19 cases report as of May 16 anyaon. New recoveries 22, new positive 43. Active cases 540, recovered cases 2,243. Death cases 115. So 115 po ang nagkagaradaan dahil po sa COVID-19. Total of 2,898. Ayan. Okay? So, ang mga naka-recover po sa parte kan Bato, 4. Sa Tulo sa Santa Cruz, Saro sa San Vicente. Sa Buhi, sa Santa Justina, usad. Sa Bula, sa Salvacion, usad. Del Gallego, Poblacion Sontri, 4.
sa Magaisi Magaiswan gayo din Magaisi 2. Sa Iriga City, Santiago po 6. Sa Libmanan, Libod 1, Saro. Sa Bagumbayan, Usad. Sa Minalabak, San Juan, San Lorenzo, Usad. Sa Pili, dyan sa Palestina, Usad. Kaya total of 22 mga bagong naka-recover sa kasong COVID-19 sa probinsya po ng Camarines Sur. Sa mga positive cases man po as of May 16, sa Partikan Pili, sa Anayan, Tulo. Sa Binanwaanan, Tulo. Sa San Jose, Tulo. San Agustin, 2. Sa Gurong, Usad. Binubong, Usad. Palestina, Usad. San Vicente, Usad. New San Roque, Usad. Sa Bula, Anom, dyan sa Barangay San Roque. Sa San Miguel, Usad. Sa San Isidro, Usad. Kaya bali 8 ang positive mo niyan sa Partikan, Bula, Camarines Sur. Sa Tigaon, sa San Miguel, 2. Sa Mabalod-Balod, Usad. Uy, duman sa may lugar na na sister-in-law, ingat ka mo dyan. May nag-positive pa lang sa Usad. Sa Partikan Nabua del Rosario, Inapatan, Usad. Sa San Antonio, Poblacion, Darwa. Sa partiyan po kan Nabua, Camarines Sur. Dangan sa Kamaligan, Dugkal, 2. Sa Goa, Bagumbayan, Pequeño, 2. Milaor sa San Miguel, Usad. San Antonio, Usad. Sa Lagunoy, Dahat, Usad. Sa Minalabak, Baliwag, Beho, Usad. Karamuan sa Tabiguan, Usad. Sa Calabanga, sa Partikan Barangay San Lucas, Usad. Sa Goa, dyan sa Partikan Barangay San Juan Bautista, Usad. Kaya amo po bali total of 43. 43 gayo po ang mga bagong nagka-positibo sa COVID-19 sa probinsya po ng Camarines Sur. Kaya likay-likay po kita. Magsunod kita sa mga health protocol. Dahil na magparadayo sa mga piyestahan. Although pinagbabawal talaga po ang mga social gatherings. Pero sa mga day po talaga makapagtios na day makapaghanda. For the family na lang muna. Nasendo pong mga handa as in imbitaran mo na itong salawag lang kan sa endo pong compound na kaiba-iba nindo. So mga fiesta goers man, puro pondo na po muna kita. Stay at home na lang kita, ano ha? Mag-tios-tios na lang muna dahil makapaglakwat sa mga panahon na naglalako pa ang COVID-19. Masimpil man na makulog sa buot na garo pirmina sa nakitang nakakulong sa hawla pero makita may ginibo imbis mga po kita na matapos na ang COVID-19 na ini. Sa haros sa iyo na ini ang permita bagang kinakatakutan sa panahon na ini. May mga displaced na mga namamanwaan, mga obreros, mayong income, lalo na itong mga balik probinsya. Pag uli sa probinsya, mayo ng trabaho, nagugutom, nagsasakit, nagtitios. Kaya magayong kutaan na kung ang itinutulod kang grupo ni dating House Speaker Alan Cayetano na maipasar itong 10,000 pesos na tabang ayuda para sa mga Pilipino, lambang pamilya, di ko ta na dagdag pa sa ikabaka lamang ni na bagas, pagkakan, panira, bulong. Kaya lang po, iba man ang pinagkakasibutan kan liderato kan House Speaker na si Lord Velasco. Dapat gayud ang pinapriority kan Congress
iyo po ang pagtabang sa mga Pilipino na nangangaipuan ng maraming tabang dahil po sa pandemic. Kundi ano daw yan dahil natataan po ng priority. Dahil nangunakan mga palain-lain pang pagpara diriskutiran nindo dyan sa Congress. Iyon ang dapat nindong inuton kung baga may pirak man sana ang gobyerno. Maitao na pong matawanan ng 10,000 pesos ang lambang pamilya na nangangaipo po ni ayuda kan sa tuya pong gobyerno. Masakit mo niyan, miski ang mga negosyante nag-aagrangay. Dahil kan mga health protocol, dahil kan mga quarantine classification, may mga dahil tinutugutan ng mga establishment o negosyo na mag-operate. May mga lugar man na bakong gayong GCQ, under MGCQ, may mga establishment o negosyo na tinutugutan kang government na mag-operate. Pero tadol sana ang pwede pong mag-laog, mag-entertain, mag-dining sa mga establishmento. Kadaklan dit lang po. May mga nalalockdown na mga lugar. Although granular lockdown, pero at least bakong gayong napupuot an sa tuyang ekonomiya. Pero bagsak talaga po an sa tuyang ekonomiya. Talagang nangangaipo pong tabang an sa tuya pong mga kababayan. Na mating-mati na po talaga ang pagkasakit sa panahon na ini. Bigpaparorulayan pa, ining mapadapit sa inaapod na problema kan West Philippine Sea. Na dapat nag-ano panining handal sa tao ta kung magkagira nga ang Pilipinas sa kan China. Tabo man itugot kan China na magrelayas sinda dyan sa west sa territory kan Pilipinas, ini pong West Philippine Sea. Nabako man yan sa diri gabos na eryang iyang kan China. Kundi ang mga Pilipino haros iyo na lugod ang nagiging gayro squatter. Ang sa tuya mga kababayan pag-abot dyan sa teritoryong iyan sa lugar na yan kan West Philippine Sea. Garo gusto naman na kamo na entero ang eryang ini kana China. Si Presidente Duterte abo niya man makipagyera. Kaya nga binabasol niya man sa mga nainot na administrasyon kan Pilipinas kung taano tapig pawidro ninda sa tuyang mga miyembros kan Philippine Navy na yukutan na nagbabantay kan teritoryong ini kan West Philippine Sea. Nakabuelo ang mga milisya, mga militar kan China, nagpatirindog na dumaning mga establishmento hanggang sa kita na po ang piga-alaw kan China imbis na kita mangalaw. Pig-allowed kaya kan previous administration kuno. Pinabayaan na sana. Ngunyan, si Presidente Rodrigo Duterte nagtaram kan Presidente sa China na digmang kita. Kaigwaman kita ng oil rig or kuha ning langis sa parting ini kan West Philippine Sea or sa iba pang part kaya. Dahil tulos na kasimbang ang presidente kan China kundi ang sinabi dahil mga gibo niyan ta magkakagulo. Baka nga yagiran gusto sabi yung kanina. Masakit po na sakripisyo na sa tuyang kamugtakan na ini. Kaya ito pa dapat kung talagang sincero sinainot na administration, dahil ang tinugutan. Kundi ngunyan, saro yan sa pagpaparolayan, na imbis ang pagparolayan ta, ining mapadapit sa pag-resolver kan na problema sa COVID. Kung igwa na lamang na-discovery ang sa to yung mga ekspertong doktor sa Department of Health, nin mga bulong para po labanan ang COVID, asin kung ano na po ang nasa toyang pig-purchase na mga bakuna hali sa iba-ibang nasyon kung paano na deliver sa nasyon kan Pilipinas. Although, ang nasyon kan China, asin iba pang nasyon, na mga nagdo-donate man na bakuna sa Pilipinas, pinapasalamatan tamang po yan.
Gabos na paghiling niya mo, gabos na bakuna laban sa COVID, mga maray iyan. Kaya ako dawa, ano na sana itusok sa kuya, okay lang sa kuya. Basta vaccine laban sa COVID-19. Dahil ako mapili-pili. Kung Sinovac yan, kung di may mga pagkaraot na naman ng iba, na baka nga ang nabakunahan ni Sinovac or Sinovac vaccine, dahil palagon sa US, Canada, asin sa iba pang nasyon. Katarantaduhan niya ako yan. Saro pa niya ako yung sa nakaparibong sa alimang takta. Magparadangog kan mga negatibong mga barita sa mga social media. Nako niya ako, ano man sa kuya, mamang kong plano magbiyahe pa Amerika. Pa Cyprus niya ako, pwede. Pa Japan, pwede. May ma-sponsor. Sa Amerika niya ako, kung may ma-sponsor sa ko. Ay, hinda tayo. Mga tugang, ang nasaroon yan sa mainit na pinag-uurulayan, ini pong sinasabing okay, may nag-text kaya sa ko. Thank you. Replyan ko lang. Ining sinasabing grabe ang pakiulay kan grupo ani Andaya Puentevilla sabay na po sa pakiulay ninda. Ini pong nagkapirang mga alkalde o mayor sa probinsya ng Camarines Sur na magpasar nin sarong manifesto na mataong suporta kay BP Leni Robredo sa pagka-gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Malata ang barita ko 19 gayod o 18 na mga mayor ang nagpirma sa manifesto of support to the candidacy of BP Leni Robredo as Governor of Camarines Sur. Naglalakop iningon yan sa mga Facebook. Nakalag dyan, we the undersigned believe that now, more than ever, we need to have a leader who has a genuine concern for our beloved province. A leader who will put the needs of the province and its people first before oneself. Someone who will bring our province out of poverty and into economic progress. We believe that Vice President Leni Robredo is the governor that Camarines Sur needs right now. She will be able to lead the province into recovery from the devastating effects of this pandemic. Should she rise to this challenge, we express our support to her candidacy as Governor of the province of Camarines Sur. Sabi digdi sa manifesto, we officially designate Attorney Rolando G. Andaya Jr. as our group's point person. We further authorized him to convey this manifesto to Vice President Leni Hirona Robredo. Signed this 15th day
of May 2021 at Igaon, Camarines Sur, Philippines. Pirmado po digdi si Arnold Brian B. Puentevilla, Congressman, 4th District, Camarines Sur, Provincial Chairman, President Anduyog Party. So ang grupo ninda, anapod pala, Anduyog Party. Ayan, ha? Anduyog Party. Nakapirma pa digdi Trixie Clemente Makiling, Vice President. Tapos si Tadeus Ramos, Secretary General. Larry Nico Basmayor, Assistant Secretary General. And si Bernard Brioso, Treasurer. Tapos nakapirma pa digdi Margarita Aguinillo, Assistant Treasurer. Ang mga mayor na nakapirma sa manifesto na inaapod na Anduyog Party, si Tadeus Ramos, Mayor Can Ragay, si Mayor Can Libmanan, si Bernard Brioso, Mayor Anthony Reyes Can Milaor, Mayor Philip Salvador Senior Can Magarao, Ronald Go Can Ocampo, Mayor Jan Vincent Puentevilla Can Sangay, Mayor Nelson Buesa Can Garchitorena, Mayor Delphin Pilapil III Can Lagunoy, Mayor Karina Pulinga Can Siroma, Mayor Lilian Matamorosa Can Lupi, Mayor Rolando Franco Can Pamplona, Mayor Marisa Angeles Can Bumbon, Mayor Tomas Bongalonta Jr. Can Pili, Pamela Rina Puentevilla Can Tigawon, Dangan Mayor Marilyn Socorro Co. Can Karamuan, Mayor Marcel Pan Can Gowa, Mayor Jimmy Dilinya Can Presentasyon, and Mayor Margarita Aguinillo Can Bui, and Mayor Madeline Alpilor Can Iriga City. So ini po mga alkalde na nakapirma sa manifesto sa pagtao po ni suporta sa kandidatura ni VP Leni Robredo sa pagka-gobernador kan probinsya po nin Camarines Sur. Na ang grupong ini ang pangaran po ninda na binilog iyo an Anduyog Party. Pinaluwas po ni kang grupo ninda tangarig i-appoint ninda, as in iyo ang authorized nindang makiulay kani si dating Congressman Rolando Andaya sa kampo kan opisina grupo ni Vice President Leni Robredo. Berbit-bit ang manifesto, pirmado kan haros 19 gayod na mga alkalde sa probinsya ng Camarines Sur kon magiging kandidato bilang gobernador sa maabot na eleksyon si VP Leni. Na inapod na Anduyog Local Party kang Camarines Sur. Na binilog ini kan last Saturday, and sa toya pong probinsya kang Camarines Sur, bali duwang syudad, asin 35 munisipyo. So kon 19 mayor nangangahulugan, ang Naga City dahil may nagboboto dyan sa Camarines Sur. So 16 Gabos plus sarong syudad 17 1635 bali 36 sarong city. Sa 36 pa lang kabali ng Iriga City.
So, minus 19. So, 15. Ay, alat ka. 16, 17. 17. Na mga mayor na dahil nagpirma sa manifesto kan opposition na nagluluwas sa probinsya po ng Camarines Sur na iyo po ang gustong magkalaban sa kampo kan mga Villaperte sa sendang pangbato sa pagka-gobernador kan na probinsya ng Camarines Sur. And nagtutubo da kaya ang grupong ini na sa liderato kana Vice President magkakaigwadaan ng disinting pamumuhay, magkakaigwadaan ng grabing pag-asinso, maiyawasdaan probinsya sa grabing kapagtiusan, asin lalong mapapauswag ana ekonomiya, asin lalo ang makakatabang sa panahon na ini nin pandemic. Ano sa iling nindo mga togang, bako daw garo pakaraot man ini. Na kung nahapoton mo ang mga nagabilog ka ini, sa kaining si Lando Andaya na yun dia ang gustong mag-asikaso ka ni na makiulay sa kampo kan na opisina kan na Vice Presidente na makiulay sinda na makumbinsin ninda na magkandidatong gobernadora kung sinda man nahapoton. Nagaro baga pinapalwas nindong grabe na ang pagtios, mayo lamang pag-asinso, mayo lamang naginibo ang presenting administrasyon kan probinsya po ng Camarines Sur. Aber daw, kamo man daw magtukdo. I-challenge taman daw kamo. Na kamo man daw ang magtukdo kung sa irisay man asin ano man ang naitabang nindo, anay ambag nindo kung kamo man nagmamalasakit sa mga taga Camarines Sur. Lalo na ngunya na panahon ng pandemic. Itukdo man nindo, pataramon man nindo, kung sa irisay man, an sa indo man na nagkatarabangan. Tabaka puro sa naman pakaraot. Para lang makumbinsin nindo si Vice President Leni Robredo, ipinaagi pa nindo sa manifesto, garo baga pinapahiling nindo by numbers, na mga majority nga alkalde sa probinsya nagasusuporta sa pagbabago kan liderato asin pagrihinar kan probinsya ng Camarines Sur. Naan mga nakaptukaw ngunyan, mampong pinipili. Sa panahon na ng pandemic, haros gabos na mga bisenos kan na probinsya ng Camarines Sur, halos tinataan po nin ayuda. Tabang, apira kan mga priority projects and programs. Nakasubago nga ni ipigplay ko, naparangalan po kan CHED. Si Governor Mix Villaferte, dahil igwa kita digdi yun ng bali apat na mga colleges, mga community colleges. Thank you, ma'am, Kyle. Lima. Ay, yun. Thank you, ma'am. Sa Miss Universe palan, ang 5 napili sa top 5, ang kandidata kan Mexico, India, Brazil, Dominican Republic, and Peru. Ayan. Congrats sa mga nakabali po sa top 5 sa ginigibong niya na Miss Universe sa Amerika. Kasi na palang ito. Thank you, ma'am, Kyle. Dumaan na kita sa kung sa saro-saroon ta po, mas dakol po ang naitatabang sa mga bisenos kan probinsya ng Camarines Sur. Baad naghihina na kitang ibang mga alkalde na diba ada pinapatugpa sa opisina ninda ang mga ayuda
na ipinagtatao direktamente sa publiko sa mga tao kan mga Villaferte. Baka iyan ang pinaghihinanakit man kan ibang mga nasalado kan oposisyon. Na tibaad gusto nindang sabihon, maniro sa indang opisina kan Camarines Sur kan probinsya, magtuktok, makitao po, uya po ang biribit-bit ming mga bagas, mga scholarship program, mga patinampulig di po sa indong banwaan, uya na po itinatao ko na sa emo. Garo araw guide kan ang gustong sabihon kan mga nasalado kan oposisyon. Normal man po na dahil ka man nagtabang ka na kaaging eleksyon sa nangganang gobernador, gusto mo ikapapagparasiro-siroon sa emo pa ibaragsak an mga ayudang itatao ka na probinsya. Siyempre taday ka man nagsuporta kung sisay na nangganang politiko dyan sa sendong banwaan, dyan ipapaagi ang tabang kan probinsya ng Camarines Sur. Normal po yan. Kundi palibas sa gayod, naaara, iba, kaya nagkukulog ang buot, gusto ng ribayan ang liderato kan Camarines Sur. Raraot na kisumayo kitang pag-asinso, kisumayong nagiginibong karahayan, kisumayo kitang kapitulyong edipisyo, naan iriribay na building pati dyan pala, nagirumduman ko. Nasabi ni Nonoy, ngunyan baga ngayama ng Capitol Building. Naan iriribay po, siyempre gagabaon mo, tan iriribay ito ng iconic na kayo ditong inaapod kayan. Capitol Building. Moderno, magayon. Garo ka na sa ibang nasyon. Kan design ka na bagong building na ipapatugdok kan gobyerno provincial kan probinsya po ng Camarines Sur under the leadership of Governor Migs Villaferte. Ikadua, nariparo ta. Although pikasabi ta majority kan mga mayor nagpirma na nin manifesto na inapod na anong apod kan nga grupo ninda? Garo anduyog ito party. Garo araw kayan anduyog party. Saya na kita. Anapot ang partido politikal ni BP Leni, bakong liberal. Ano man ang mga partido politikal kan mga gustong mag-suportang ini sa BP ni for governor. O yan, apot tapa yan. Ta siyempre may mga kanya-kanyang political party po ang mga politiko. Although ang aram ko sa political party kan Villaferte, Nacionalista Party. O si isay ang mga yaon sa lado kan liberal na mga nakapirma. Si Semanan na mga nakapirma na mga mayor sa iba-ibang mga political party. Kung ako, halimbawa, si BP Leni Robredo, na inot ng para paluwas sa entrevista kay Nonoy Andaya sa radio station sa Naga, na sabi niya madali nang magabot ang ultimong bagting kumbaga sa batingting. Taka nakaaging Mayo 8 gay dito nagpaapod siya nin presscon sa Naga. May mga mayor invited si BP Leni tangari gayud sumitir na o mag-file kan sa iyang transfer of voters registration sa party kan Magaraw Camarines Sur. Naday nagabot ang Vice President. Ngunya nagpara pa interview sa radyo na grabing kaanggutan sa tulong advisors ni BP Leni. Haros pig para tatsaran pa na ang sarong advisor alaba da ang kuko. Nagigibo na kudkudan. Saro may bigote, nagagarabuto niya, tsatsaranion niya, mga bigote, igwa pang sarong grabing kinakauyam. Taday da nakakaabot tulos,
ang mga mensahe niya, informasyon na gustong ipaabot kay BP Lini, tapi gahararang daan. Kaya bu niya daan magpareriba-iba sa kalakawan kan na BP Lini sa probinsya ng Camarines Sur kung iyon na po daang gobernadora. Dangan ang saro duman sa medyo makulog, asin makulog sa buot, asin medyo makulog sa talingang dangugon, na itong sarong advisor ni BP Lini, ang sabi daang tugon kan Liberal Party, bantayan mo si BP Lini, wag mahalin. So garo ba kanya ako, pati pa man ang personal na buhay, pigdadara pa sa Aire, kan dating congressman. Na kung ini mga bagay na ini, makaabot ini, or baka nakaabot na nga ni, kibipili ni mismo na Robredo. Kung araw kayo ng naging aktwasyon, mga pahayag ka na sa indong itinutulod, na si Andaya na iyo ang maglakaw ka ini, pasiring ki Vice President kan sa indong manifesto, na pinagbilog asin pinirmahan kan majority mga mayor sa probinsya ng Camarines Sur, kinulga na ang buot kan Vice President, kinulgan pa ang buot kan mga advisors, makaabot pa daw ng manifesto nindong ini, asin irespeto pa daw ini, asin idadangugon pa man daw ini, na pagday palang tulos mapagbigyan, bising-busy ang presidente and vice president, taka na sarunganing aldaw, ang mga darakulang harigi, poste, leader kan Liberal Party sa Metro Manila, kamiting po kan Vice President. Pig-uulayan na ninda an planong magdalagan sa pagka-presidente ni BP Lini. Kumbaga sa siya nagkakapot kan titulo. Kan Liberal Party sa may pinakahalangkaw na posisyon, como Vice Presidente, siya ang pinakahalangkaw na iyo ang garo tinataanan nin poder kan Liberal Party nationwide, na may kasurog pang iba pang grupo nin mga opposition political party, na iyo ang maglaban sa mamanukon na presidential election or position kan administrasyon, na iyo ang sa indang piglalaoman na ilaban si BP Lini. Ngunyan, pigpaparahihilaman ni Nonoy na bumaba si Lini. Tangari kang Serbian ko, no, para mag-asenso ang probinsya ng Camarines Sur. Tangari kaya makahawas sa pagtios, mag-asenso, sabi ka na sa enda pong grupo sa binilog na manifesto. Pero po, sa mga latest na mga pigpupos ni Nonoy na ang suportado niya sa pagka-presidente, si Presidential Daughter City Mayor Sara Duterte. May pigsabi pa nga siya na mga katangian kayo ni, na kung mayo da sa ibang kandidato, ang suportado niyang para presidente, si Sara Duterte. Si Sara Duterte po, kung in kaso man madago sa pagka-presidenteng kandidato sa pagka-presidente, iba man ang political party kayo ni. Gusto niya da kaya si Sara Duterte na iyon next president, tangarig kung igwaman ng mga pagkakamali o pagkukulang o mandatang ugali, an sa iyang ama, medyo makurihir. Baka makaabot niyo pa kay Presidente Duterte, pati pangaya ko palang pinipiti ka niyo. Baka pati si Presidente Duterte maoyam, tagaro man sana sinabing may mandatang ugali ang ama kan sa emong i-endorse na maging next president. So dahil ano po, na nag-i-endorse
kibipili na iyo ang magiging kumbaga sa authorized kan grupong ini, inot na inot, bako maning kaalyado sa Liberal Party. Si Andaya bako mambaga ng Liberal Party. Si Lini iyo ang nasa lado kan Liberal Party. Si Sentiti walaan ni BP Lini. Siyempre, itong mga yaon po sa Liberal Party na iyo ang nag-uurulay. Kung anon dapat asin nakakarahay sa indang partido politikal. Asin ano ang ikakarahay para sa Vice President. Kung ini, ano man na maging desisyon kan Vice President, simple irerespeto ini. Magin kan na mga nagwiwis sa iya, na puro wish ko lang. Naan maging next governor rinda, maging sa t-shirt ni Nonoy, ang wish ninda, ang wish niya, wish pa lang. Samantalang ang grupo kan Liberal Party, day taaram kun iyo na, buo na si Vice President, iyo na ang pambato kan Liberal for President next election. Kaya po nga ni mga tugang, paano pa matubod kung ako man sana si Vice President, ano taan suportado kay nindang ni Nonoy for President, si Sara, ako susuportaran niya for Governor. Na dapat nga ni ang mga Bicolano magkasararongon yan, tulod ta ng panago si Leni Robredo sa pagka-presidente. Tamayo pa lamang na ilihir na ni sarong presidente na hali sa Bicol Region. Di ba? O ngon kuning kaso po, nagbibibilog pa sana, nagwiwiwis pa sana, kung si Sen magiging governor kan na opposition sa Camarines Sur. Maugma pong ibinabarita kan kampo kan Villaferte na sa masunod na bulan ng Hunyo, sa inda na pong ipapalawas formalmente ang mga pangaran kan mga magiging opisyal na kandidato kan sa indang partido politikal sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Poon ta, siyempre, yaon ang pambato ninda for governor, vice governor, mga board member, sa first hanggang 5th district of Camarines Sur, mga congressman, mga kandidatong mayor, vice mayor, asin man po, mga municipal councilor. Including Iriga City na magiging kandidato opisyal ninda for mayor, vice mayor, and for city councilor. Amay ninda yan ibubuklad asin ipapabisto sa mga taga Camarines Sur. Na preparado ang bilog na grupo asin kampo kan Villaferte sa maabot na 2022 election. And ang grupo oposisyon, nagwiwis pa sana, ngunyan pa sana nagkukumahog, para lang makumbinsi ang bipili ni Robredo na maglaban na governor. Papaano po? Kung si bipili ni nakumbinsi kan na mga darakulang harigi poste, leader kan Liberal Party, sa enterong nasyon kan Pilipinas, nasinda anduyog sa pangangampanya, sa gabos ng mga bagay. Ano na mangyayari sa olado kan oposisyon? Na sinunoy na andaya nagtaram na dahil na sa mga kandidato sa pagka-gobernador kan probinsya ng Camarines Sur sa maabot na eleksyon. Dawa man nga kan May 6 sinabi niya, sa pagka-congressman, disganado na siya. Tainabot ko naman ngayon, ang kasikatan, ang mga trabaho, naging DBM secretary, naging majority floor leader, naging speaker, deputy speaker, naging speaker pa, ano pa mga posisyon, naging chairman kan pinakapoderosong committee sa Kamara Baha, and Committee on Budget and Appropriation.
Haros parang nga sa kuya, kontento na ko. Kaya nga ni nga maski maglaban sa pagka-congressman sa 1st District, abo na ko, gusto ko naman nga magpahingalo. Irespeto naman nga ko nindo. Dahil na nga ko nindo pagparaungaon, sabi sa ibang media, kung ano ang plano ko, kung madalagan pa nga akong gobernador o ano, sabi niya, dahil na siya madalagan. Irespeto naman ang sayang tinataram na dahil na siya malaban gobernador. Maski nga nga sa paglaban sa 1st District, sa pagka-congressman. Abo ko na. Halimbawa, ma-elect na naman nga ako, ma-elect ng 3 terms for congressman. Ano po ba nga sa kuya? Ex-congressman. O pagkatapos na naman kang termino ko, ano po naman pala niya sa kuya? Kani, ex-congressman. Kaya nga ni, itong nagtatampo siya na, dahil na nga kumalaban for governor, ako na naman lang pala niya sulo-sulong malaban, para makikipaglaban sa Villaperte. Abo nang eko, pagal nang eko. O nagtaram siya. Na dahil na siya malaban sa dawa sa pagka-gobernador. Pero kan Mayo City, kan na-interview garare kan media, ayun na naman, makandidato na naman siya for congressman sa 1st District of Camarines Sur. So dahil kayo kaya, okay lang yan para sa moya kung ibang politiko mayong sarong tataramon. Minsan pabari-barian na paninindugan. Okay lang yan. Pero anyway, ilawag talong unaan na report na maghahali sa tuya pong pagriba. Si Seni, si Karundang Philip Baracena. Bicol Connection Report. Rocky Bayugo. Rocky, good morning. Come in. Good morning, Tabi Karundang Jo. Maray na aga sa mga parantabay. Sa tuya mga dagdag na informasyon digdi sa district kan probinsya ni Albay. Ni na paabutan niya to ni na maray na aga asin man nakikidumamay kita Tabi Karundang Jo sa pagkagadan ni dating board member asin man dating Mayor Dado Sales kan banwaanin Pulangi di na siguro jo nagiramdaman mo pa ta kan kadto baga na bibirsita kita digdi sa Pulangi ki dating Vice Governor Brando Sail napit kita ki board member Dado Sales. And siya binawian na din buhay and dahil niya to maaraman ko na rin iuuli digdi sa banwaan kan Pulangi ang bagay ni dating board member Dado Sales. Sa tuyang mga dagdag na informasyon sa lado lokal digdi sa probinsya kan Albay Tabi Karundang Jo kan nakaaging Sabado anin na nakaulay kan mga membros kan lokal na media si Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District kan probinsya ni Albay na pinagpahimutikan niya Tabi Karundang Jo ang mga nagluluwas na informasyon na subot siya makandidatong Vice President asin man makandidatong senador. Sinabi ni Congressman Joey Sarte Salceda na mayo siyang plano na magkandidato sa national figure. Gusto niya sa local sana. And kung siya man makandidato, siyempre ang inot niya ng gigibuhon, makonsulta sa mga amigo niya, sa mga nawamanwaan na Pilipino kung siya madalagan bilang senador o kaya man vice presidente. Daan sabi ni kung Joey Tabi Karundang Jo ni na iinuto niya na mapakaray asin man na maprogreso ang probinsya kang Albay. Ta malangan ni anin na sakod ko niya dahil pa natatapos ini yung Southern Luzon International Airport na sa iyang pinaggapunan. Ini yung tapos ini yung kuyan bagadyo ni na so ito nga Almasor. So Albay, Masbati, Sorsogon.
ang natapos ng tabi karon dadyo. So albay pasiring sa probinsya kan na Sorsogon. Tapos so itong pasiring naman sa may parte kan probinsya kan na Masbate, ang napadagos pang pinaghahaman kan sinambit ng congressman. And malangan ita iniyo tabi karon ng adyo na diversion kan Kamalig natapos na pig inaugural na iniyo kada kaaging mga simana na naging bisita bandigdi si Secretary Mark Villar kan DPWH. Iyo. Iyan ang mga programa asin man gusto pang tapuson ni Congressman Joey Sarti Salceda bago siya magpasiring sa national figure. Mayong plano si Congressman Joey Sarti Salceda na mag-tandem sindan ibipili ni. Amayo tabi karon nga Joey ta perang beses na iniyong hinapot asin man nagluluwasan na sa iyang pangaran na mayo pa siyang pangiturugan na taas nin na posisyon. Si Inot Baga karon nagluluwas na for vice president siya. Nina yan sa sanaan mga Abu Bareta pero dahil abo niya nga na mag-love siya sa national figure and gusto niya adakol pang mga gigibuo niya digdi sa Albay. Lalong-lalo na sa 2nd District and 3rd District kan na probinsya ni na Albay tabi karon da nga Dio. I see. Okay. And saropa sa paabot niya nina so ito mga makarandidatong Salceda digdi sa probinsya kan Albay an pinagsabi niya tabi karon da nga Dio si ABC Federation na President Adrian Salceda iyo ang itataya niya ki incumbent Mayor Andy Mariscotes kan Banuani na Pulangi. Ano sa iling mo? Ano sa iling mo kung sindang duan malaban sa pagka-alkalde? Ani na dahil pa kita makasabi kayan kung isay mananggad. Siyempre, incumbent na mayor ngunyan talagang yaon sa iyang pagiging action man adig di sa Banuan kan na Pulangi mga taga Banuan na lang kan Pulangi ang ma-decision kaya tapi kaya karon lang Joey kung si Adrian na tatama na maging alkalde kan na Banuanin na Pulangi and saropa ini yung si Councilor Gisela Salceda na presidente kan Philippine Councilors League kan na probinsya na Albay nin mayo man iniyo na dahil man ini makandidatong vice governor kan Albay iniyo tabi karon nga Joey magiging regular sa na councilor kan na Banuani Pulangi. I see. Ta si board member Joseph Salceda apa ingalo na bilang miyembro kan na Junta Provincial tabi karon nga Joey. Ang mamanukon ni paabot ni Congressman Joey Salceda. Ang mamanukon ni Joey Salceda ang mayor sa Pulangi, pamangkin. Digdi sa probinsya ka na Albay. Pamangkin niya pala na Norak. Iya tabi karon nga Jo. Sige, okay. Yan sa tuyang report. Digdi sa probinsya ka na Albay. Ini si Rocky Bayobo. Bicol Connection Report. Salamat si Karundang Rocky Bayobo sa mga dagdag na impormasyon. Mga tugang, mahanap buhay man kami ni Paring Cha. Na oras Paring Cha, alas 10:38 na. Ni na pagkaaga. Aratyan ta, garo may bisita pa si Paring Cha. Ilalawtan mga anak buhay tanong. Igwadigdi yung power service interruption. Mangyayari sa Mayo 19 ngunya na taon, aldaw na Miyerkules. Mapon alas 8 ning aga hanggang alas 5 ning pagkahapon. Ang mga apektadong lugar sa partikang Nabua, Tupas Proper, Inapatan, Dolorosa, Angostia, Tandaay, San Roque sa Gumay, San Vicente Gorong-Gorong, Duran, Nyerba, Sinman Partikan Balatan, Interbalatan Camarines Sur. Ang rason po kan power interruption, iyo ang relocation of poles affected by the road widening project of DPWH and right of way clearing. Ang
abisong ini an power service interruption pong ini pirmado mismo ni Engineer Wilfredo O. Buxit, Acting General Manager. Mga tugang, oras alas 10:40 nin pagkaaga, mahanap buhay po kami ni Paring Cha. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama, ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmasya Nasarea, Buhi Pharmacy asin Farmasya Nasarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293.
An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Mga tugang uyapuan sa tuya pong mga ipapadangog na testimony, pasasalamat po sa Gobyerno Provincial, sa pamamayo ni Governor Mix Villafuerte, kan sa inda pong mga tabang medikal, asin iba pa, sa Laugcan Probinsya ng Camarines Sur. Ang pasyente si Soledad Caceres de Los Angeles, mother-in-law. Na-stroke siya, pero sa payo. May blood clotting. Kaya nagdulo kami, medyo grabe na si gastos. Sabi ni baka matabangan kami, natabangan man kami. Grabe ang kadipisilan ta. Mga baga pandemic, mayong gayong income, iparabulong o nagbalik man. Ngayon baga nag-exercise na, papulit na siya dyan. Gobnigs, kay Kong El Rey, sa kay Sir Luigi, salamat na lang, natabangan kami 56,466. Salamat na lang sa pag-abang sa mga. Gwapa po kitang ipapadangog ng mga testimony. Testimony ito. Kaya natabangan na si natabangan dyan sa barangay Mayaw Payawan, Milaor, si Edita de Los Angeles. Kan siya matabangan po kan Kapuerte Medical Assistance Program sa aros kantidad 56,466. Kaya nagpasalamat siya sa sa governor kan probinsya Gobmigs, Congressman El Rey, and the incoming Governor Luigi Villafuerte. Uya pa po ang mga testimony kan sa tuya pong mga kababayan na natataan po ni tabang kan sa tuya pong nagdulok po ako igdi sa Kaperte, tamay nagsabi nung po sa kung nagtataong tabang ang Kaperte para sa mga nangangaipo. Nakulang pasalamat ko po pig-entertain maninda kami. Mga 2 weeks man po guys siyang naghirahigda pa sa harong. Naaramin minasa na maagahon nagadana siya. Dakulang tabang sa mga namamanwaan, kambilog na Camarines Sur, ang ginigibo kang Kaperte sa arog ming mga tios, nakakatausindang itong pangangaipo mi. Kaya dakulang tabang sa muya. Nagpapasalamat po ako kay Gobmigs, kay Sir Luigi, asin kay Congressman Villafuerte
ta tinabangan po ninda kami kang kwartang kaipuhan ni para maipalubong sa kuyang biyanan. Si total pong naitao sa mo 15,000 po. Maraming salamat po. Mga tugang, natawan pong award si Gobmig sa Villaferte. Kaya ang Camarinesor po sa may dakulang tabang sa mga kababayan ta na makapag-eskwela. Kaya po dakul kitang community colleges. Bali apat, madadagdagan pa. Ini po mga tabang as in testimony kan sa tuwa Ang mga makakuha kababayan. ng maayos at formal na edukasyon. Dahil sa hirap ng buhay, hindi nabibigyan ng pagkakataon ng karamihan sa ating mga kababayan na makapag-aral, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa mga malalayong lugar. Ang Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Mix Villafuerte ay naparangalan bilang the first and only governor in the Philippines with the most number of local colleges established and operated. Siya ay nakapagpatayo ng CHED-accredited colleges sa mga malalayong bayan ng Baaw, Gatchitoorena, Libmanan at Siruma at may kasalukuyang ipinapatayo sa bayan ng Bato, Buhi, Karamoan, Lupi at Tinambak. Sa tulong ng proyektong ito, ang ating mga kababayan ay hindi kailangan pang lumayo sa kanilang mga tirahan upang makamit ang sapat na edukasyon para sa kanilang kinabukasan at para sa pag-unlad ng ating bayan. Congratulations, Governor Mix Villafuerte sa serbisyong Cafuerte. Madadagdagan pa ng apat na mga CHED-accredited community colleges na probinsya ng Camarines Sur under the leadership of Governor Mix Villafuerte. Salamat po. Bueno, iguamang kita digdi yung mga papasalamatan ng mga nag-Facebook Live sa tuwa pong programa. Ayun na itong mga nag-Facebook Live ta idol. Ta barati yung kumandaw kamo. Yan, digdi yung sa ano ta, sa kita digdi yung mga Facebook Live ta ano. Aber daw, sa ini yung mga yaon digdi pa di. Ayun daw si Badigdi. Good morning, Brother Joe. More power to your program. From Irmanang Monica Perique of Limassol, Cyprus. Maganda ang Philippines. Sabi ni Irmana, mga reaksyon niya, ano. Maganda datong kandidata sa Miss Philippines, kaya lang po, si Rabia Mateo po, dahil nakabali sa top 10, dahil pa nakabali sa top 5. Anyway, okay lang yan. Importante, nahiling taman po ang pag-ingawakan sa tuyang kandidata sa Miss Universe. Pero, dahil sinerte. Lahat ng yan malapit sa amin. Ito kayo mga nakabali sa top 10 sa top 5, ano? Ang kabali sa top 5, Mexico, India, Brazil, Dominican Republic, and Peru. Good morning sa lahat ng mga staff ng RPNDCKI. Kasali ka na dyan po. Yung. Si Sepa niya ang digdi sa Facebook. Nagwa-watching. Si Hermanang Michelle Pasiti, good morning po. At sa lahat nang nakikinig sa program nyo at sa lahat ng mga kaibigan ko rin po, maraming salamat and good morning. Si Hermanang Maureen Midroso, good morning po Kuya Jo, at sa lahat ng mga tagapakinig, God bless po sa inyong lahat. Yan. Thank you so much. Si Joylyn Ilisis Gayas, nag-watching. Good morning po, sir. I'm watching you po from Tondo, Manila. Thank you so much, ma'am. Si Sir Jose Alvaro Borromeo, good morning po, sir. I'm watching. God bless you po. Thank you so much po sa sendo. And si iba pang mga nag-irinot na kaya, dahil ko na nagkabarasa sa iba o raya ko na sa inutan. Anyway, thank you so much po sa gabos nag-watching. Kana sa tuya pong programa, ano?
Ay na daw si iba. Ay sala, nako. Paano niya ta? Pading siya karon sala sulamin ko. Ay pangyayari. Bago pa kaya kitang eksperto kayo ni sa ano? Sa ayan, marita nagbalik man. Bago pa kitang kayo eksperto kani yung computer tang ini. Anyway, yung sa'yo na kita partner. Sa ibata pa pong mga impormasyon mga tugang, o si mga may birthday pala, happy birthday, may you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na ma-celebrate yan sa indang wedding anniversary, pinapalayogan mi po kamo nin happy wedding anniversary. Sa mga may kapistahan, happy fiesta po sa Endogabos. Sa iba pa tapong mga impormasyon, 36 na dating mga miyembro kan NPA sa Camarines Sur, suminoko na daraan kanya-kanyang mga armas bilang pagtugon naman po sa pangapudan kang gobyerno. Mga suminukong dating mga rebelde nasa pangangataman ngunyan kan 9th Infantry Division kan Philippine Army. Digdi po sa laog kan probinsya ng Camarines Sur ang mga naga-suruko 36 na dating miyembro kan Rebuilding New People's Army kaibanan isinuko kan mga ini an kanya-kanyang mga armas ninda arog kan Armalite, garan asin iba pang klase ning badil gamit ninda po sa pakikipaglaban. Halipot na programa ang ginibo kanakaaging Sabado sa laog mismo kang kampo. And sigon po sa informasyon, dyan pala nini sa 83rd Ginibo, sa 83rd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Mabalod-Balod sa Banwaan, Cantigawon. Nagatindir sa sinambit ng pagtitiripon ang nagkapirang harlangkaw na opisyal ka 9th ID na pinapanginutan po ni Brigadier General Adonis Bajao sa iyang Assistant Division Commander. Yaon si Police Colonel Bernardo Perez, Provincial Director kan Camarines Sur Police Provincial Office. Asin si Director Melody Relucio kan DILG Camarines Sur. Saro po sa mga dating rebelde ang nagtaram, asin isinalaysay ang mapait nindang eksperyensya bilang miyembro kan NPA. Samantala sa pakikipag ulay kan mga nag-atindir duman na mga miyembros kan media kay General Bajao, siniguro kani ang kaligtasan kan mga nag-surrender asin dahil mahaloy po da makakuha ang mga ini nintabang hali sa gobyerno kabilang ang financial assistance bilang sisimula kan bago nindang buhay. Nagtapos ang programa sa paagi po kan pagsulo kan mga ini sa tulong bandera kan CPP NPA. Yan po sa tuya pong dagdag na mga informasyon. Bueno po, oras na naman para magpaaram sa laog po kan programa. Salamat kan sa inyong mga pag-antabay, sa mga nag-participate, sa mga pag-iribata, karundang Rocky Bayubo sa Lawas. Sa information, digdi si Engineer Charlie Binaobra. Sa information, Rodel Cesar, Subago Aldrin Orlanda. Yan man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang sa tong Finance Manager, Cashier, and sa transmitter,